Kenapa ngorok keras setiap malam harus diwaspadai? Ngorok bukan cuma suara saat tidur, tapi bisa jadi tanda jalan nafas yang menyempit. Kondisi ini salah satunya karena amandel membesar atau tonsilitis. Saat tidur, nafas bisa jadi tidak lancar, bahkan sempat terhenti tanpa disadari karena tertutup amandel tersebut. Kondisi ini bisa mengarah ke sleep apnea. Akibatnya, tidur jadi tidak berkualitas dan tubuh kekurangan oksigen yang bisa pengaruh ke otak. Hal ini bisa sebabkan tubuh jadi mudah lelah, sulit fokus, dan aktivitas sehari-hari bisa terganggu. Jadi, kalau ngorok terjadi hampir setiap malam, jangan dianggap biasa ya. Segera berikan madu Flybe 3 kali sehari secara rutin untuk meredakan amandel sekaligus ngoroknya. Karena Flybe adalah madu herbal amandel yang cocok untuk anak sampai orang dewasa.